Nyob zoo, hnub no kuv yuav rov qab los piav ib qho lus. Qhov no mas kuv yuav piav xab phob li kuv tej me tub me nyuam los yog hais tias peb cov kwv tij hais txog li cuab xeem neeg ntawm peb kab li kev cai. Hnub no kuv yuav los muab tham ib sob lus qhia tso tseg qhia rau tej me tub me nyuam hais txog li ntawm peb kam dab kev qhuas. Peb kam kev dab qhuas no ces tus loj tshaj plaws yog dab tsi? Peb kev cai dab qhuas ces tus loj tshaj plaws ces yog tus nyuj dab. Tus nyuj dab los mus rau tus dab roog, ob tug no ces yog muab hais tis lav los rau ntawm peb kab li kev cai Hmoob. Mas qhov no kuv yuav los tham sob lus no, kuv yuav tsis tham rau teb rau chaw los kawm tag nrho, tab sis kuv yuav los tham rau tej me tub me nyuam xab phauj li peb caj ces hais txog li ntawm Hmoob Vwj uas yog Hmoob Vwj coj tauj, Hmoob Vwj peb txig. Peb no mas tus dab roog yog peb txig, nyuj dab yog peb caug txim peb ntsaum. Ho tus npua cawv no ces yog xya txim no na. Ces kuv yuav muab tham li no tag nrho ib tsoom tub ki sawv daws. Yav no mus peb cov laus zuj zus thiab tag zuj zus lawm, hais txog li tus dab qhuas loj no ib cuab kwv tij no paub tsuas paub leej puav xwb. Thaum koj tsis paub tus dab qhuas loj no lawm ces koj mus ywj lwm tus ces koj cia li mus txias lawm no. Mas qhov no peb ua raws li poj coj noj yawm coj ua, ua li poj rhawv kab yawm rhawv kev no. Qhov no yog ib qho qhov tseeb. Qhov no muab hais los mus ces yog peb tus dab niam dab txiv ua no na. Kuv yuav tsis muab tham rau tas teb tas chaw sawv daws kawm, tab sis txhua yam no no ces tus xav mloog los ho mloog, tus tsis xav mloog los tsis txhob mloog. Tsij swb lawm saud los yog lawm hauv, tsij mus saib rau lwm leej los lwm tus. Qhov no kuv yuav muab tham rau peb cov tub Hmoob Vwj uas yog Hmoob Vwj peb txig. Txawm nyob rau qhov twg los nyob rau ntuj lub qab plab no ntawm Hmoob Vwj peb txig es tus dab qhuas yog ua li cas no kuv yuav muab piav me ntsis li ntawd. Mas ua ntej ntawd kuv yuav los tham hais txog li sob lus uas yuav hais rau tus txiv muam los yog tus txiv coj dab, koj yuav ua ib tug txiv coj dab los yog ib tug txiv muam no no ces txhua yam koj txhob ua neeg phom moj, koj txhob ua neeg quav dej quav cawv, koj thiaj ua tau lawv tus txiv muam, ua tau lawv tus txiv coj dab no na. Txhua yam ces hais txog li tej kab li kev cai no mas peb yuav ua raws li poj yawm tus neeg. Peb yuav ua tsis tau lub tswv yim ntawm peb hais tias kuv muaj tswv yim ces kuv yuav los ua ib zaj no ho ua tsis tau. Mas nej cov hluas leej twg yuav los mloog cov lus no no ces koj txawm yog ib tug neeg quav dej quav cawv haus dej haus cawv lwm tsav lwm yam kuv tsis hais koj, koj lub tswv yim zoo koj khaws tau zoo ces koj yeej coj tau, tab sis thaum koj mus ua ib tug txiv muam no no ces koj mus ua ib qho hauj lwm tseem ceeb li no lawm no mas kuv xav kom koj txhob lob dej lob cawv. Thaum koj ua dab qhuas ntxhee tas no no ces koj yuav nyiam haus kom ntxeev hlo rau ntawm rooj ntawm tog los kuv tsis hais koj. Qhov no nco qab ntsoov hais tias kom peb ua tau li no na. Mas sob lus no yog ib sob lus tseem ceeb kuv yuav muab tham rau peb cov tub kawm. Txhua txhua xeem Hmoob los yeej ib yam nkaus. Hais txog li kev hais tias peb txawv dab txawv qhua no mas txawv txim hais tias ib txhia txim ntau ib txhia txim tsawg no xwb na. Ho hais txog li ntawm cov lus los laig dab, tib co lus, tsuas yog tus twg tuaj yuav nyuj ces tuav tus ntawd lub npe xwb. Ho yeej tib co lus tag nrho cov lus no ces hais rau leej twg los yeej tsis txhaum, tab sis mas tsuas yog txawv ntawm qhov hais tias rau txim li cas no nkaus xwb. Ho cov lus los laig ces tib co lus na, mas tus txawj laig nyias yeej txawj txawj nyias lawm, tab sis hnub no kuv yuav muab qhia tso rau hauv no. Tus twg ho hais tias xav kawm los ho kawm, tus twg tsis xav kawm los tsis txhob kawm. Koj txawj lawm ces hais li qhov koj txawj xwb no na. Mas peb kab li kev cai no kuv hais tias ntawm txim ces kuv yuav tsis tau piav, tab sis kuv yuav piav ntawm lub hauv paus qhov txheej txheem hais tias peb mus ua ib tug txiv muam no yog ua li cas. Mas tham maj nras koj mus ua ib tug txiv muam mas koj yuav paub txog ntawm tus txhib ntawg hais tias ntxeev li cas khwb li cas thiaj yog. Qhov ib. Qhov ob los mus no ntawm tus txhib ntawg tag ne ntawm khob cawv ne yuav hais li cas. Ua li no, mas hais txog li tus txheej txheem kev cai dab qhuas no no mas peb txog cawv mam li yuav ua yam twg los ua yam ntawd. Tas qhov ntawd mas peb txog cawv yuav ua dab tsi los ua qhov tod thiab. Txhua txhua yam yog peb txog cawv ua ntej, nws zoo li no na. Ces qhov no kuv yuav hais ib lo lus uas zam txim nyob li ntawm cov uas nws ntseeg kev cai. Nej ntseeg kev cai lawm los nej mus ua nej qhov, peb ib tug xav thuam ib tug. Txhua txhua yam peb tawm hauv poj niam ob ceg los tag nrho. Nej ho mus ris Vajtswv tswv tus txiaj ntsim, ho mus nco Vajtswv tus txiaj ntsim lawm los nej yeej mus teev mus hawm kom zoo rau nej xwb. Ho peb no no ces peb tseem nco niam nco txiv nco pog nco yawg tus txiaj ntsim ces peb ua peb no na. Mas peb ib tug xav thuam ib tug hais tias koj niam phem kuv niam zoo, niam ua li ub niam ua li no, koj ua dab qhev kuv ua dab no. Qhov no qhov peb xav los hais li no, thov zam txim ntau na. Ces tau qhov no mus kuv yuav los tham sob lus no mas kuv yuav tham li no. Nqe ib, koj ua luag tus txiv muam txhob haus dej haus cawv, koj haus dej haus cawv thaum qaug cawv lawm, koj los mus tso txim koj yuav tso yuam kev. Nqe ob, koj yuav los paub txog ntawm tus txhib ntawg hais tias tus txhib ntawg, thaum koj tuav tus txhib ntawg koj hais yuav hais li cas, ho ntawm khob cawv ne koj hais yuav hais li cas. Txhua txhua yam koj coj cov no kom tau. Nyob li peb txooj xeem Hmoob no kiag los yog peb pab kwv tij no kiag xwb, kuv xav hais tias cov paub txog kam dab kev qhuas no tsuas muaj li peb plaub leeg xwb. Kwv tij coob kawg nkaus tab sis mas cov los tuav tau los ua tau tsuas muaj li peb plaub leeg. Qhov no kuv yuav muab tham ib lo lus tseg rau tej me tub me nyuam. Tus twg nyiam los ho muab mloog ho kawm, ho yog tus twg tsis nyiam los tsis ua li cas na. Mas qhov no kuv los hais txog li ntawm tus kuam ua ntej. Ntawm tus kuam ua ntej no no mas kuv tham li no. Kuv yog tus kev dab qhuas kuv yuav ua tsis tau thuaj pais rau txhua xeem neeg, tab sis kev tshuab qeej nyuj dab no mas kuv yeej mus tshuab qeej rau txhua xeem neeg tshuab ntau lawm. Qhov no kuv yuav tsis noj leej twg nkaub los tsis tuav leej twg npe, tab sis tus uas muaj li ntawd kuv thiaj tham. Qhov tseeb tshaj plaws kuv yuav muab tham rau tej me tub me nyuam tom qab hais tias kom txhob ua li ntawd thiab no xwb. Ces kuv hais li no, hais txog li koj mus ua tus txiv muam, ib yam twg nco ntsoov hais tias koj ua peb txog cawv koj mam los hais yam ntawd. 10 qhov los koj yuav tsum tuav peb txog cawv ua ntej koj mam los hais yam ntawd ib qho zuj zus mus kom tas 10 qhov ntawd. Mas hais txog li ntawm los tuav tus txhib ntawg no no mas koj ntaus tus txhib ntawg rau hauv no no. Luag hais tias ob sab qhib ces yog yuav muab ua rau saum tus tuag no no ces luag hais tias ob sab qhib ces neej dab luag, ob sab qos neej dab ntxub no. Sab qhib sab qos mas neej tias yog dab tias yog no, mas nws tus kuam los mus li ntawd no na. Mas thaum mas daws koj mus ntaus kuam mas yog ob sab qhib koj yuav tsum rov qab khaws los ntaus dua, ob sab khwb koj yuav tsum khaws rov qab los ntaus dua thaum twg yog ib sab khwb ib sab ntxeev mas thaum no thiaj hais tias neej dab sib txuas lus no. Li no thiaj yog. Kuv pom ntau ntau tus ib txhia txiv muam mas lam mus ua txiv muam rau qab teb qaum teb tab sis tus kuam ces tsawv nkaus tau los ces hais kiag ob nyuag lo lus ntawd ces pov rhees rau hauv ces yuav nyiam khwb yuav nyiam ntxeev los cia li hais tias yog no no ces cia li khaws nkaus khob cawv los. Tsis yog lawm, qhov no yog ib qho tsis yog na. Mas kuv tham rau nej cov hais txog xab paub li uas caj ces ntawm peb tsev Hmoob Vwj peb txig nyuj dab yog peb caug peb ntsos no no ces kuv yuav muab tham rau nej leej twg xav kawm los khaws na. Koj mus ntaus mas ntaus kaum lwm los yog tsis yog sab, ib sab khwb ib sab ntxeev mas tsis yog. Ntaus tsawg lwm los yuav tsum ntaus kom ib sab khwb ib sab ntxeev mas koj mam li los khaws lub khob cawv los hais rau no na. Mas cov lus uas los tuav tus txhib ntawg ne yuav hais li cas no? Cov lus tuav tus txhib ntawg mas tab tes li uas thaum uas nim no koj mus ua tus npua cawv ntawd los mus rau tus nyuj dab kawg ces koj yeej tuav tus twg yog tus tuaj yuav nyuj ces koj yeej tuav nws lub npe ua ntej txhua txhua zaus. Nyob tuaj yam hais tias ib yam li hais tias ib lub npe hais tias Yawg Pov no xav. Yawg Pov no yog tus tuaj yuav nyuj ntawm nws tub nws kiv, yog tus hu li cas kuj ua zeb los hu li cas no qhov no kuv nyob tuaj yam. Mas koj yuav tau los hais lo lus hais tias, Yawg Pov, koj txwm hnub taij txwm hmo yuav nyuj kub nto ntuj tw suab teb ntawm koj tub koj nyab Zeb no. Ces tuav peb txog cawv rau koj haus tso, yuav muab nyuj kub nto ntuj tw suab teb rau koj, koj txais ces koj tau no na. Ces lo lus kuv yuav muab hais nyob nyob li no rau nej xwb. Ces ntaus tus kuam rau hauv, ntaus tus kuam rau hauv thaum twg ib sab khwb ib sab ntxeev ces tib teg xwb ua li ntawd lawm no los yus tsawv nkaus lub khob cawv. Mas cov lus hais ntawm lub khob cawv ne ho yuav hais li cas no? Cov lus hais ntawm lub khob cawv mas tsis yog yuav laig li uas laig mov nplej tshiab los yuav laig li lwm tsav lwm yam, tsis yog. Lo lus uas hais saum kev nyuj dab no no koj tuav nkaus lub khob cawv los koj coj los yos li no rau, mas koj hais tias ib yam li koj hais tias, Yawg Pov koj tuaj ces nqa cuaj hau huab yim hau tshuaj, cuaj hau neeb yim hau tsawv no na, tuaj nrog kho koj tub koj nyab Zeb no ib tse 20 leej kom nyob ntshiab li dej puv li txhu. Koj rov ces koj yuav sau mob sau ntsaj, sau kws txaij ris kws nraug, ris nra puas tsuag, nce hlo lawm ntxwj nyoog cuaj ntsuag kev sib txwg, cia ntsuj cia mam tau noj tau haus yuav npwg yuav laig no ces koj muab lub khob cawv ntawd ib nyuag qaij los kom ib nyuag qhov cawv nta tua rau hauv, ces rov qab txawb ntawd ces rov qab khaws tus txhib ntawg los hais ua no xwb. Mas kev txooj xeem los ua kev nyuj dab ces nws los ua li no thiab cov lus laig dab hauv mas nws yuav tsum los hais li no. Ib txhia yeej ua txiv muam coob leej ntau tus tab sis mus laig li laig mov nplej tshiab, noj pov hwm haus pov yawm tsis yog na. Cov lus no mas luag hais tias tuaj ces nqa neeb nqa tshuaj, nqa kuab nqa tshuaj nqa neeb nqa tsawv tuaj nrog saib nrog kho no. Lawv ib tse 20 leej mas kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv no. Koj rov mas koj yuav sau mob sau ntsaj, sau kws txaij ris kws nraug, ris nra puas tsuag, nce hlo lawm txwj nyoog cuaj ntsuag kev sib txwv, cia ntsuj cia mas tau noj yuav npws tau haus yuav laij. Lo lus no thiaj yog. Ces qhov no mas kuv yuav qhia xob phob li ntawm peb cov tub Hmoob Vwj. Leej twg nyiam, kav tsij khaws kuv cov lus no mus cia thiab. Kuv xav hais tias yog koj khaws tau kuv cov lus li no, koj mus ua txog qhov twg yuav tsis muaj tus thuam koj. Koj yog ib tug txiv muam tab sis thaum koj ho mus ua no no ces tsawv nkaus tus quas los ntaus kiag rau hauv, khwb los kav liam, ntxeev los kav liam, sab khwb sab ntxeev los kav liam, ntaus rau hauv lawm xwb ces koj cia li tsawv nkaus lub qhov. Luag tus tsis paub ces hais tias koj txawj no na. Tab sis luag tus paub paub thiab luag tus kheev ua dua noj dua los mus lawm luag ntsia ib ywm koj ces luag tias tus no lam ua xwb, tsis tau paub, lam ua xwb nws twb tsis paub tus quas hais tias quas lees los tsis lees no. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb. Kuv yuav muab sab lus no coj los tham tso tseg li no rau peb ib tsoom tub Hmoob Vwj. Cov lus no mas tsis hais tias Hmoob Vwj thiaj hais tau xwb, txhua xeem Hmoob hais tau tag nrho. Tsuas yog peb los hloov ntawm qhov rau txim hais tias cov rau ntau rau tsawg no xwb, tab sis cov lus no ces peb mus siv rau xeem Hmoob twg tau tag nrho. Koj yog ib tug txiv muam lawm ces koj khaws cov lus no coj mus siv laib tag nrho. Tsuas yog hais tias koj yog Hmoob Vwj koj mus ua tsis tau txiv muam rau Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Lis, Hmoob Muas no koj ua tsis tau. Koj ua xab phob tau li koj tsev neeg, ua xab phob tau li koj cuab kwv tij, cov koom tus dab tus qhua. Tab sis yog muab cov lus no coj mus hais rau tus tod xwb no no ces cov lus no koj kawm tau, koj yog Hmoob dab tsi los koj kawm tau cov lus no, koj khaws tau cov lus no coj mus hais, koj ua txog twg teb chaws yuav tsis thuam. Nws zoo li ntawd. Ces txhua txhua yam mas hais txog li kev dab qhuas kuv muab lub hauv paus no coj los piav me me li no xwb tom ntej tom qab. Leej twg tsis xav paub los tseg, xav paub sau ntawv rau hauv qab no. Kuv mam li rov qab piav ntxiv rau nej thiab kuv yuav los qhia txog kev teem txim hais tias yuav muab lub txim, cov txim no tso li cas rau li cas. Peb cov Hmoob Vwj no mas nws yog peb caug txim peb ntsaum tab sis mas tsib txig na, tsib txig no no mas muaj tug lawm na. Ces tag nrho yog tshuav 28 txim los mus rau cov dab qhuas koj yuav hu tuaj ntawd, cov dab niam dab txiv dab pog dab yawg ntawd no. Ces tshuav 28 txim mas koj ua rau leej twg mas koj yuav tsum muab ntaub muab ntawv coj los cuv lawv cov npe tas zoo zoo. Phaj pog phaj yawg muaj tsawg leej, phaj niam phaj txiv ho muaj tsawg leej, los rau koj phaj kiag ne ho muaj tsawg leej. Kev dab qhuas los li, kev laig dab los li, peb ua neej nyob no peb tsuas laig txij peb phaj rov qab los rau peb xwb. Phaj yawg zoo li kuv kiag kuv tsuas laig kuv yawg, los rau kuv txiv, los rau kuv phaj kiag xwb. Tag li ntawd kuv tej me tub me nyuam ces tib teg kuv tag nrho xwb. Phaj yog tub ki ntawm kuv lawm, tub kwv tub tij tub li cas los kav liam, tab sis yog tub ntawm kuv lawm ces tsuas tib teg kuv tag nrho xwb. Xeem Hmoob twg los ib yam nkaus. Mas yeej tsis yog hais tias ib xeem Hmoob no es yuav hais txawv. Ib xeem Hmoob ces tsuas laig peb phaj xwb, dhau qhov ntawd lawm ces lo lus uas phaj yuav kawg ntawd es luag hais tias peb tim poj peb tim yawm, tus tuag ya kab tsis paub tab, tus tuag ya kev tsis paub npe, los hu tsis txog sawv daws los noj kom txog, hu tsis txhua sawv daws nqi kom txhua, los yoog kom txhua no ces txim no ces yog txim hu tej me tub me nyuam los puas hais tias tus kwv tus tij twg tus uas yus tsis paub nws, tab sis nws yog yus caj yus ces no ces hu los nkag rau txim ntawd. Qhov no yog zoo li ntawd. Mas hais txog ntawm qhov yuav teeb txim li ub li no, tus twg peb peb xab phob li peb cov tub, twb tsis nyiam tsum, yog nyiam muab cov lus mloog mloog, ho nyiam tias sau ntawv rau hauv qab no kuv yuav qhia ntxiv rau nej. Hu ua peb tus Hmoob Vwj, Hmoob Vwj peb txig no lawm ces nyob qab teb qaum teb nyob txog qhov twg los tej zaum yuav sib txawv zog. Tab sis kev txawv no no mas yog txawv li cas, txawv qhov hais tias txawm yog koj plam ib qho kuv plam ib qho no no ces sib txawv zog. Tab sis txhua txhua yam koj txawm txawv los yog koj saib qhov twg yog koj muab qhov ntawd los ua rau yeej tsis dub koj. Luag tej laus piv txoj lus hais tias dab mas dab tsis muaj qhov muag tab sis dab muaj pob ntseg. Hais txog ntawm tus kev nyooj dab no mas txhua yam mas lo lus yuav sib thuam mas txwv tu nrho hais tias tsis pub thuam. Thiab tus txiv coj dab mas yuav tsum kaib xis tshaj plaws ua kom yog raws li poj coj noj yawm coj ua thawj thawj txim mus kom txog li peb txim kawg tod. Txhua yam nco qab ntsoov li ntawd xwb ces koj ua yeej yog lawm. Ho yog hais tias koj yog ib tug txiv coj dab koj mus lob dej lob cawv ib me chim ces koj tsis nco qab koj lam ua dog ua dig, qhov no qhov tsis zoo nkauj. Mas kuv yuav muab tham ib sab lus ntxiv rau nej cov hluas sawv daws hais tias kuv tus no kuv lub qhov muag pom kiag ntawm kuv lub qhov muag kiag. Muaj ib co neej tsa Hmoob Xyooj, kuv lub qhov muag pom kiag hais tias tus txiv coj dab tuaj coj dab ua txog thaum kawg ces nws yog neeg haus dej haus cawv lob lob dej lob cawv ces cia li qaug cawv ces ua txog thaum kawg nws muab thawj txim los tso tw lawm. Ces ob tug nkauj nyab nws nyob nws ib qho puag tod tab sis ho muab peb txig uas tom vab ntawd cia li los taw rau nkauj nyab, vim nws muab thawj txim tso tw lawm no na. Ces lam ncaj li ua ua tsis mus tsis los lawm, nws cia li ua neeg ua txoj ua neeg qaug cawv cia li ua txoj ua neeg nto toj, ua thiab ua nto ob lwm peb lwm cia li tsis sawv lawm ces cia li tsis muaj neeg ua. Cov kwv tij yeej nyob ob cag ob ncig ntsia ntsuag qees tus laus tus hluas yeej ntsia. Thaum ntawd lawv cov laus los mus sib taw tes tias koj no los koj yeej co hau nto tias tsis ua. Tus hais tias tus no los tus co hau nto xwb ces thaum no ua ruam piav tes. Ua tsis tau ces muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Muas txawm cia li tias nej tsis ua ces kuv seb, qhia nej cov neeg los kuv laig no no ces tus ntawd txais kiag laig, laig kiag tsuag tsuag tag nrho, ntseg txim kiag, ntseg txim kiag xwb peb sawv tom tsev txim tod los txog tom lawv lub tsev no lawv muaj ob lub tsev. Lawv cov tsev tsis yog nyob ntug zos los nyob li cas nyob hauv plawv zos. Ob tug kwv tij ob lub tsev nyob ua ke, neeg qab vaj tsib taug mas coob li coob. Tab sis thaum tsuav nqaij ncig ncig nrawj nrawj hauv yeej tsis muaj neeg pom, tab sis thaum pom ib tug nab luaj nkaus li ko txuas, cov ko txuas loj loj, dai lias nrog tus ncej tas. Thaum zoo li no paub hais tias txhaum lawm ua zaj twg los tsis tau, qhov tseeb tshaj plaws tsis muaj ib tug kwv tij tua tau hlawv taws. Muab tus nab ntaus kiag coj los hau ib luag kaub thov sawv daws pab noj. Muaj ib yawm thawb nqa ib txwg kuam mas tuaj khov kuam ntug cub, khov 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 kuam ntug cub du lug. Tab sis ua tas li no tsis ntev xwb tus tswv ua ntawd nws kuj tsis caub kuv thiab thiab. Qhov no yog ib qho qhov hais tias pom ntawm qhov muag na, cov hluas na, mas kuv tham rau nej hais tias koj ua luag ib tug txiv muam, koj yuav tau tab xab tib ntawm koj tus kheej, ua dab tsi ua kom yog li txoj kev txoj cai, txhob lam ua neeg plho mog. Qhov no yog qhov kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag kuv thiaj muab piav rau saum huab cua no hais tias tsis xab phob peb cov kwv tij Tas neeg thoob qab ntuj no yog koj ua luag ib tug txiv muam kom koj coj tu li luag lawm. Ho yog coj tsis tu no no ces xum txhab lees ua lawv tus txiv muam. Koj nqhis dej nqhis cawv npaum twg los koj kav tsij ua qhov hauj lwm no kom tiav lawm, thaum hauj lwm no tiav tag lawm los noj mov thiab ntawd lawm xwb ces koj yuav nyiam haus kom koj nkoj hlo los tsis muaj neeg hais koj lawm. Nws zoo ntawd na, mas ib tsoom me tub me nyuam sawv daws yuav tau muab lo lus no coj los mloog. Sob lus no yog sob lus uas kuv txhawj hlob txhawj yau hais tias tom ntej no peb cov me tub me nyuam cuaj leej kaum leej coj zoo los ntshe yuav muaj ib tug los mus ua quas xwj, qhov no qhov yuav muab hais tseg hais tias kom nco ntsoov lo lus no coj los tuav tseg. Kuv yog Khuas Neeb Vwj, kuv txiv yog Txawj Foom, kuv yawg yog Yawg Tswv Kib. Ho kuv yawg koob kiag yog Yawg Vam Yiv na. Mas txhua txhua yam, kuv yuav muab los tham ib sob lus li no rau peb ib tsoom kwv tij sawv daws khaws tseg. Nim no peb hais kiag hais tias nyob li tam sim no peb cov kwv tij nyob ua ke no kev coj dab coj qhuas, xob phaub li peb pab pawg uas tam sim no peb nyob ua ke ntawm no kev coj dab coj qhuas tsuas yog kuv tib leeg xwb. Coob kawg tab sis mas yeej tsis muaj cov tuav tau thiab. Ua no na mas kuv thiaj li muab los tham li no. Kuv xav kom tej kev cai dab qhuas no peb coob leej paub mas haj yam zoo rau peb xwb. Tsis txhob hais tias tus no paub lawm ces cia tus no xwb, kuv tsis kawm txhob ua li. Thaum zoo li no ne, yog tus ntawd tsis nyob pem no, ho yuav ua li cas thiab? Cuaj hnub kaum hnub los yuav tos tus ntawd xwb no ho yuav ua li cas? Zoo tshaj plaws tej kev cai dab qhuas no peb yuav tau khaws kom koj los paub kuv los paub, kuv tsis nyob ces koj, koj tsis nyob ces kuv. Qhov no kuv muab tham li no, kuv muab tham li no, kuv yuav muab cov lus no coj los xaus li no. Ib tsoom tub ki sawv daws leej twg nyiam ho khaws mus coj, qhov twg tsis nkag siab sau ntawv rau hauv qab no, tshuav qhov twg tsis tau nkag siab sau ntawv rau hauv qab no kuv yuav los piav rau nej kom nej tuav tau, ua ib qho kev zoo siab rau kuv. Ces lus ces kuv muab xaus li no xwb, hais txog li yuav muab piav kom lub qaum tis lub ntsis thiab yuav muab piav kev teem txim, ho yuav muab piav txhua txhua yam, hnav teeb tej li thaum tus npua cawv los mus tag li kev cai dab qhuas no ntev ntev na. Ces kuv yuav tsis piav tab sis mas kuv tsuas piav me me li no tso rau hauv no. Qhov no mas thov zam lub txim hais tias teb chaws los yog txhua xeem Hmoob txhob los sau ntawv phem rau kuv, vim rau qhov hais tias txhua yam no kuv tsis yog qhia rau nej, kuv qhia xab phob li kuv cov tub ki los yog kuv tsev Hmoob Vwj ua ntawd xwb. Ho yog koj paub ces koj yeej meem qhia li koj cov. Ho yog ho hais tias peb sib thauj tuam hauv hiam, peb yuav xyaum cov lus, peb yuav sib khaws lo lus los hais no no, kuv cov no ho hais tsis tau tag koj cov muaj li cas thiab. Hais rau hauv no kuv los laus li no lawm los kuv tseem yuav kawm. Ua li ntawd xwb, thov ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg leej twg txawm pom thiab tus ho paub tshaj lawm los ho zam txim pub rau kuv na. Kuv txawm piav tsis tau li koj lub siab, piav tsis tau li koj zaj los koj twb pom kuv piav li no lawm ces muab kiag koj lub xov tooj teeb kiag ces koj ho piav kiag koj zaj tuaj thiab es peb sawv daws kawm ua mus hiam. Vim rau qhov tej kab li kev cai no tsis muaj ib lub hoo maum los tsis muaj ib lub hoo hiam yuav kawm. Thiab tsis tas li no peb tej niam tej txiv peb txoj kab li kev cai no nws tsis zoo li txoj kev Vajtswv. Es yuav muaj ib tug xib hwb qhia tas li tas li rau peb tsis yog. Yog hais tias peb muaj ib tug xib hwb qhia tas li tas li zoo li kev Vajtswv mas, tej zaum kuv los los yuav hais li koj los, koj los yuav hais li kuv los. Tab sis peb mas peb tsis yog yuav ua, lo lus kuv hais no mas yog ib lo lus tseeb tseeb ntawm peb cag Hmoob, tseeb tseeb tes peb tus cag dab. Kuv tsis tau khu xaj nas hais tias koj los nkag kuv, kuv los nkag koj, kuv tsis khu xaj nas. Kuv hais xab phob li uas cov lus mas tso cai rau uas yog koj mloog kuv lo zoo tso cai koj khaws mus siv. Hos yog lo twg tshuav lo twg tsis zoo thiab no no koj xav qhia sau kiag rau hauv qab no los yog tias qhia kiag tuaj, kuv yuav kawm koj cov ib txhia. Qhov no yog qhov peb sib qhia kom yav tom ntej no peb paub ntau tshaj los yog hais tias peb paub zoo tshaj qhov no ntxiv thiab. Kuv ua tsaug rau sawv daws. Hos yog kev sib thuam no no ces kuv xav hais tias peb thuam npaum cas los peb yeej tsis zoo. Kuv thuam koj los kuv yeej tsis tsim txiaj li cas, ho koj txawm thuam kuv los koj yeej tsis tsim txiaj li cas thiab. Peb cov ntsej muag no yeej zoo li no xwb. Peb ib tug tsis thuam ib tug. Hais txog li kev tej kev kab li kev cai no mas peb yuav los sib qhia thiab tsis tag li no. Koj paub koj qhia kuv, kuv khaws koj ib txhia, kuv paub kuv qhia koj, koj khaws kuv ib txhia. Nyob li lub lauj kaub zaub tso rau hauv lawm kuv rau ntsev ces koj rau roj no no ces kuj qab zuj zus xwb. Yog hais tias kuv rau ntsev los koj tsis pab rau roj no no ces noj yeej tsis qab, nws zoo li ntawd xwb na. Ces zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Los puas hais tias sawv daws txhab lam sau ntawv thuam kuv tias yuav muab qhia rau teb rau chaw tsis yog. Kuv qhia no kuv uas tsuas muab qhia xab phob li ntawm kuv uas cuab kwv tij xwb thiab kuv muab tham ib lo lus tseg hais tias kom tom qab tej me tub me nyuam lawv nyob nyob twg twg pom los pom paub txog hais tias peb tsev Hmoob Vwj no yog ua li no no xwb na. Kuv tsis yog yuav muab qhia thoob ntuj thoob teb hais tias kom nej los coj li kuv, los ua li kuv thiaj yog, tsis yog. Koj paub paub lawm ces ua koj zaj, koj yog koj ib xeem Hmoob, koj ua koj zaj mus, kuv yog kuv ib xeem Hmoob ces kuv yuav ua kuv zaj thiab no na. Mas peb ua tsis tau li tus Vajtswv hais tias peb yog Hmoob dab tsi los kom los ua tib zaj no, peb ua tsis tau li. Ces lus zoo siab ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na.